Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ay di akin kukwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kita am daytoy oh. Anya ngay dayta? Adanagan kan numero ti cellphone. Barang daytoy ti number ti akin kukwa. Awagam nga ruden, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko mano da kayo ni Sir Tom. Wen, siya da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga minti nakakabil iti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Sakbay ko mati alas 8, tada ngamin klasek. Okay. Agkita ta nga rod iti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio kamot ta sumrek iti pagadalan. Saan ko ako kwa daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isublik iti akin ko, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kan ngay. Napidot mo lang nga roden, isublim pa ilaan. Rumbang lang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta, tilinaon na. Saan, auntie? Masapul nga isublik daytoy, iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang aruden. Dakkel ti maitulong na dayta kada tayo, no kwarta tilinaon dayta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon, pamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang aruden ti si Mangbay, paluspusan na pailaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo, taday ta ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakkal ti maitulong day jay iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan kun nga isubli? Saan kumata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo. Ingka katagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sabalay? Ti adda di tapanunot mo. Hello, sir. Adda akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunag ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, ta umaya kon. Okay, sir. Numabalin, mabiit kayo kuma, tamaladaw akon iti klasek. Di kagdanag, asidig akon. Okay, sir. Asidagak motan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo jayan. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangan itay tiigam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung timang isubli. Anya portfolio, mami? Kanapay nga isublim ako nam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilyanaon na. Dayta nga rod ti bagbagak. Saan na kuman nga isubli? Ngam ipilit naman. Nakapoy at talaga ti panag-ut-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod. Imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita day ti sango ti dakkel a hotel.
Anya nga ta tilinaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay amuna nang amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sara, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, dayta katimade nga ugali di kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga ron nanang. Numakita na akaing-ingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, nga limnad da mo lang, gapo iti saan anasaya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha, agtugaw ka pa'y. Agyaman sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatag amin na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir? Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam. Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasem. Ikang ka iti oras mong ag-training diti hotel ko, kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Well, katinton makagraduar ka, at nagururay at trabahom. Kat numaya ti performance mo, pagbalinin kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsari tayo, iti akin ko kwa iti portfolio? Isugayam ti akin ko kwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag-OJT akano ijay, taapaman a makaturpusak. Agtrabaho akano ijay, tatang. Addan agur-uray at trabaho, manak. Day tati imbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag-OJT akpay kano, tatang. Na, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agur-uray. Kat amuyo, tatang. No nasaya ato kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasingpay. Saan pa'y mo't tatang? Agtrabaho akpay mo't kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay ka di, ada ka di bagam. Sa balin sa muter aramidon ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawan? Apay. Nakita kasimrek iti hotel, ada kadwa na alakay. Anya, pudno ka di dayta? Pudno, nakita ti dua mata. Uray damagam to kin Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther? Diyak impagarup amaaramid na dayta. Kasla nagsingput a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at yar aramidan di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Anya ko mati aramid ti anak ko, kababain. Ilakla ko nan samot ten ti bagina. Ay nagalas kat ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngam, adda ebidensya. Anya ko maday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngam no saan mo't? Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba anakita na asimrak ni Esther iti hotel. Ada kadwa na alakay. Nagrugit ka ti utak yun? Kasmatla ang karugit ti aramid yo. Talaga asumrak ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJT na iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Diyay kanu akin ko kwa iti hotel, ti akin ko kwa iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa'y ti kasinsin ko.
Tadandanin nagturpos. Sinayang mo nga minti gundaway. Anya nga ita, nagsardeng ka din na oras, tawan mo't pagadal mo. Sapay nagrigat yag talon. Inton makastrik ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko ana. Tagtrabaho ak mamay. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalos. May mayaten dayjay. Ngamti ka na yun nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslaak no addak iti kataltalunan. Sa bagay, naimimbaglangan di sagad kendaspan ngem arado. Wan, mami. Nagrigat yag talon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka, anak. Nadanon, tisang kaoray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo kan ni tatang ti diploma, nanang. Ti pa nakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi, anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lala ingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati a kakabaulam. Tanagagat ka na singput ka. Ika gumaak ti agbalin a manager, babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan agano sak, nanang. Wan, anak. Tinapod no iti trabaho, makagunod iti pagsayatan. Apay anak ko nastimuging mo, mami. Anya ti pampanunutam. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dalay di nga umututang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manager rin. Day tangarod ita ti pampanunutek. Adu ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo ti inararamid mo. Nagbabawi ak man. Ngam nalpasan, mami. Saan na maisubli ti napalabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita. Diyak mat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anaerwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di, anak. Papanan tayo. Intayo man matmangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat. Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mo ti papanan tayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldok laeng. Enton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin iding agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak. Ay na, saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak. Intayukit din, nanang, tatang. Adda sweldo. Kat kada sweldok manipod ita, mapantayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakitak namin ti trabaho ti janitor, mami. Oray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pagserbian dagiti daddu maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po idi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak, anak. Iso ang madigayam tinatangig. Taditay ammo ti gasat. Data nga adda idi iti nga ato. Data itan ti adda iti baba. Agpadpada ta nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti
Ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.